Ela. Penwythnos yma rydw i am gwneud fy waith cartref, sef gwneud tŷ Celtaidd. Helo, Elas yma. Heddiw rydw i am wneud glud i wneud paper mache. 1 cwpan o flawd plaen. 2 cwpan o ddŵr. Rwan, cymysgu, nes does dim lympiau. Rwan, mae'n rhaid ei roed yn y microdon am 30 eiliad ar y tro. A cofiwch cymysgu yn y canol. Nes i fod yn drwchus fel hyn. Rwan, rydyn ni am defnyddio papur toilet i wneud y paper mache. A dyna ni. Yr unig beth sydd angen ni wneud rwan yw gadael yr tŷ Celtaidd yma sychu am 24 awr dros nos. Helo, bore da! Mae'r glud wedi sychu. Y cam nesaf yw gwneud y llawr ac y tir gyda gwahanol fapura brown. Dwi'n meddwl byddai chydig o help Lily. Iawn? Oce. Iawn. Oce, dim problem. Beth am cychwyn? I'r llawr ac y tir i sychu, beth am i ni wneud y to? Dyma ni'n casglu gwellt yn cae boncs i wneud to tŷ Celtaidd. Reit, i wneud y to, rydw i wedi gwneud côn allan o bapur cryf. Rwan rydw i am ei dapio fel law gyda tab masgio. Rwan rydyn ni wedi rhoi glud ar y côn a boman. Felly rydyn ni rwan am rhoi papur tissue rownd efo i wneud y col chydig yn fwy. Dyma ni. Dyma'r gwellt nathon ni gasglu yn cae boncs i wneud y to. A dyna fo wedi orffen y to. Wel, roedd yn cymryd dipyn o amser i wneud yn doedd Lily? Oedd. Rwan rydyn ni am fynd am dro ar beics ni i Lolas i gael ychydig o friga i neu lle tân. Dyma ni'n casglu briga ar hyd Lolas. Wel, dyma ni nôl wedi casglu llawer iawn o friga i wneud y tân. Newydd orffen gwneud tân ac wedi ychwanegu ychydig o lluniau Celtaidd hefyd. Rwan rydw i'n meddwl rydw i am rhoi 2 finc yn fama a fama. A wedyn fydden ni wedi gorffen. Rwy'n rhai sandio, llifio a gludo. A dyna fo, tŷ
wedi orffen. Mae'r to yn dod i ffwrdd fel hyn. Wel, gewn ni weld beth sydd i fewn rhan. Mae yna dan yn y canol i gadw pawb yn gynnes. A rydyn ni'n gallu defnyddio hwn i rhostio mochyn, felly maen nhw'n gallu cael bwyd. Edrychwch ar y feinciau nes i allan o bren. Dwi'n siŵr bod pawb yn gyfforddus yn fama yn eistedd o flaen y tân ac yn gyfforddus iawn. Ac yn olaf, y lluniau Celtaidd byffefryn. Rydw i wrth fy modd yn gwneud lluniau Celtiaidd. Maen nhw'n eichyn ymlacio'n lan. A dyna ni! Gwaith cartra fi wedi orffen. Rydw i wedi mwynhau gwneud y gwaith cartra fyma. Wel, diolch am wylio. Tara! Tara! Tara!